Kubwira sentare Ntanyuzwa, ndetse kumbure no muri leta baragira icyo bashikirije ni ku bijanye n'ibitero biza biraba mu gihe cyabaye mu Ruhagarika, cyabaye mu Gatumba. Ndetse mwumvise yuko none mu gihugu yagiye kugaruka ko ubu yavuze ati: "None ko bavuga yuko bose bava mu Rwanda, aho barekwa kubi?" Ego, ikibazo mubajije ni uko igihe haba ubwicanyi bwo mu Ruhagarika, umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika yari yashizeho umugwi ugizwe n'abashikirizamanza batatu kugira batohoze, hanyuma y'ukwezi bazobe batanze icegeranyo. Ukwezi kumaze kurangira, amatohoza ntibari bwayamare. Barasavye umushikirizamanza kizigenza ko abaha indwi 2 zo kubandanya batohoza. Bamaze gutohoza koko baratanze icegeranyo. Ico gihe hari ukwezi kw'indwi. Abantu byari bigaragara ko hari ibyo bagirizwa muri kirya caha, bararenguza imbere y'umucamanza itariki 22 ukwezi kwa gatandatu, kugira ngo umucamanza yemeze ko babandanye baburana bafunzwe canke bidegemvya. Ico gihe umucamanza yarafashe ingingo. Muri uku kwezi turimo kandi harasubiye harafatwa uwundi nyene ku vyerekanye na birya bitero vyo mu Ruhagarika. Baratohoza, amatohoza amaze guhera, umushikirizamanza yatohoje yari yandikiye umucamanza itariki 16 za kuno kwezi nyene, amusaba ko uwo muntu yomurengutsa kugira ngo arabe ko nawe nyene aburana yidegemvya canke abandanye afunzwe. Mu byo muvuze vyavuzwe ejo, ni dosiye imwe, nawe nyene azumvirizwa. Ujya kujya mu gipolisi bahejeje, baca barungikira dosiye umushikirizamanza. Ahejeje gutohoza, bashobora guca bayigira dosiye imwe kuko bagirizwa icaha kimwe. Ego, ngira naribarire no muri leta kumbure bafise ico tuvuga kuri ivyo bintu. Bumva ibitero biguma biba, bavuga yuko bivuye mu Rwanda. Twama turiko turabaza uti: mbega kugerageza gusubirana n'u Rwanda, kugira imigenderanire myiza n'u Rwanda, biba bigeze hehe? Kubera ko u Rwanda n'ubunye muba mu rutunga urutoke, kandi biboneka yuko kumbure ariko ruza rurarungika abantu baza gutera, umuvugizi wa leta. Murakoze kubaza ico kibazo. Nk'uko mubizi, ibitero byabaye mu Ruhagarika n'ibyabaye mu Gatumba, biramaze kugaragara yuko u Rwanda rufisemo uruhara rudasanzwe. Ariko imbere yaho tubanje gushimira leta ya Kongo ukugene yafashije kugira ngo bajye abagizi ba nabi bamenyekane. Leta rero y'u Burundi ibonera akanya gusubira gutera ivyatsi no kwiyamiriza iyo ngendo ya leta y'u Rwanda ku gihugu kibanyi c'u Burundi, dusaba yuko na rya shirahamwe ry'Ubumwe bwa Afurika, OUA, yoraba ibiri ku Burundi bwashikirije ku bijanye n'u Rwanda kugira ngo badutunganirize, kuko burya nk'uko musanzwe mubizi, burya mu Kirundi barayamaze: gutora umugenzi ariko nutora umubanyi. U Rwanda naho tubaniye nabi, turabana. Nibaza yuko rukwiye kwikubita agashi mbere yuko ibi bintu turindiye ko baduha inyishu. Ariko tuboneye akaryo ko gusubira kubumvisha yuko leta y'u Rwanda ibandanye itubaniye nabi, kandi ubu bimaze kugaragara koko ko abaza gutera Uburundi baza baturukana muri ico gihugu. Murasabye OUA, ariko natari OUA, ni Union Africaine. Union Africaine muri Nuko ubufasha uno munsi irongowe n'uwo nyene muvuga yuko ari mu bafasha baza gutera. Usaba uwo usaba iryo shyirahamwe rirongowe n'uwo muntu mutima. Wa mugani rero mu Kirundi bavuga yuko atawukomorwa n'inzoka ngo yitware ku nsato. Ariko mu migenderanire y'ibihugu, muri ico gihe ariwe yarajeje gutunganiriza ibihugu, akaba ariwe abihungabanya, ngira ngo murumva ko yokwikebuka. Ubutumwa bwo bose buto tuba tumushikirije kera, noneho amakungu yose ariko arabikurikiranira hafi, ngira ngo azogera igihe ico kibazo c'Uburundi n'u Rwanda kigatanguka. Nibwo tubyizere mu bushikiranganji bw'umutekano. Ikibazo cabarijwe n'umunyagihugu hariya mu ntara ya Makamba ku bijanye n'amaviza, bati muri Tanzania.